Solus Christus, Christ alone. Christ alone, ti panaytakder, iti kinapudno nga ni Jesus, laing ti mga isalakan. Awan sa bali nga mga isalakan. Awan ti kaya ti gagangay nga tao nga isalakan, ti tao, iti nakabutbuteng apanakadadael. So, simple, normal nga tao, saan nga kaya nga isalakan, ipada na nga tao. Ti makaaramid lang di ay, nga makaisalakan ka na tayo, awan sa bali, na di ni Hesus Kristo laing. Ni Hesus Kristo laing ti makaramin, kan iso na laing ti mga babayt iti tao, kan ni Apo Diyos, gaputan ni Hesus Kristo, kat Diyos ken tao. Ngarod, iso na laing ti makakaya, or mangkaya, mamagkapya kanya tayo, iti Diyos ken ti tao. So na yung makaramin dyan. Ni Hesus Kristo, so na ti mga isalakan, so na ti ari, o na tayo, nga Christ alone, ken kangatuan apandi, ti so pa mga babayt kanya tayo. Ito yung kinapod no, iti saw ni Apo Diyos, ket pud na unay panagtikan ti saw ni Apo Diyos, nga ti pagtakderan tala ang mga isalakan kanya tayo, ari kanya tayo, and then mga ibabait kanya tayo, ket ni Hesus Kristo laing. Pasa tayo ti saw ni Apo Diyos, mga isuro. John chapter 14 verse 6. Siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag, awan ti makapan iti ama, no di magna kanyak insungbat ni Jesus. So ni Hesus Kristo laing ti dalan, tapno mapan ti ujay, nangit makipagbiag ti tagnayon, sunalaing ti pudno, sunalaing ti biag, awanin ti sabali. May sapay, Romans chapter 10 verse 9. Tan babaen iti panagsaw, ipaduyak-yak mo, ani Jesus nga isu ti Apo, ket patsyem iti pusom, a pinagungar ti Diyos, maisalakan kanto. So sino ba ti makaisalakan kanya tayo? Ni Hesus Kristo laing, awanin ti sabali. Sunod ti makabaen, nga makaisalakan kanya tayo, nga iso na laing ti patyen tayo, nga mangisalakan kanya tayo, nga awanin ti sabali. Acts chapter 4 verse 12. Iso laing ti pakasarakan tayo, iti panakaisalakan ni Hesus Kristo. Iti intero alubong, awan sa bali, nagan nga inted ti Diyos, kadagiti tattao, ang mabalin tayo apakaisalakanan, na din ni Hesus Kristo laing. Awan hindi dito mapantibiru kain, ni Hesus Kristo laing ti masigan tayo, iso laing ti mga isalakan kanya tayo. Ngaron, gapo tayo isalakan na tayo, ngaron bigbigan tayo met, nga iso na dapat mga ituray laing kanya tayo, ijebiyag tayo. Iso na laing di mga isalakan, iso na laing di ari, dapat agturay kanya tayo, when tada tayo kat insalakan na, agbiag tayo ngarot, kas may nurot iti pagayatan na. May sapay, nga ako na tayo, nga ni Hesus Kristo laing, iti Hebrew chapter 4 verse 15, maawatan ti kangatuan apadi, nga agserserbi katatayo, ti kinakapoy tayo, kas katatayo, napadas iti amin akita ti sulisog, ngem saan nga nagbason. So ito, makita nga ni Hesus Kristo laing, ti adda nga mga ibabait kanya tayo, mga tungtong kanya tayo, kani Apo Diyos. Napay, nga ako na tayo, nga Christ alone, when tayo ni Hesus Kristo laing mga isalakan, ni Hesus Kristo laing ari tayo, and then ni Hesus Kristo laing mga ibabait kanya tayo, kangatuan apadi, nga mga ibabait kanya tayo, kani Apo Diyos. Napay, nga itata, dapay dagiti dato, mamamati dalata, nga datayo kung di, saan laing nga ni Hesus Kristo laing ti mga isalakan. And then ang mo pa'y, no siya sino pa'y, ti sapulin na mga isalakan. Nadumakit sapulin na ito tao, di daduma pa'y, nga mabalin kanong, agturay kadakwada, or mga babait kadakwada kani Apo Diyos, nadumakit, dagiti padi na, dagiti bishop da, kasyay, ngem saan. Ti isuro ti sao ni Apo Diyos, ni Hesus Kristo laing, ti akin biyang, inidyan. Ngarot, patsyente tayo, talek tayo, ti kinasasino ni Apo Diyos, ni Hesus Kristo, nga mansalakan laing kanya tayo, makuna, Christ alone, nagtalinay ito yung rod, iti panangisalakan, ni Apo Diyos laing, ni Hesus Kristo, ang mga isalakan laing kanya tayo. Hopefully, kat saan tayo nga laing, dito yung kiting, ang dado magamin, ang dadagyo yung maki-debate nga ti ibagada, saan laing nga ni Hesus Kristo lang mga isalakan, ado ti mga isalakan. Iti isuro ti sao ni Apo Diyos, may isalakan ti mga isalakan. Malamang ti ibagati dado, mga isalakan, iti pagayayat da, ngayon ti suro ti sao ni Apo Diyos, makaisalakan kanya ti iji basul, ket ni Hesus Kristo laing. Saan nga ni Jose Rizal? Awan, di kaya ni Jose Rizal makisalakan kanya ti tagagangay laing na tao di ay. Saan nga Diyos ken tao? Awan manin ti kaya nga mga ibabait kanya ti kani Apo Diyos, ni Hesus Kristo laing diay nga makaramin para kanya ti. Ngarod, bigbigan ti ti kinasasino ni Apo Diyos, nga naipay, ni Hesus Kristo, nga mga ibabait kanya ti, so na laing ti pangisalakan, so na dapat laing ti ari, tunggal may sa kanya tiyo, nagbiag tiyo, sila yung tito. Balan tiyo,
ibiyag tayo, dito yung panagbiag tayo, tap nakasta, may dayaw laing ni Apo Diyos. Idagito yung ako na tayo, dandadalan tayo, iti mako na, nga 5 solas, nga mako na, kat ti panang ibiyag tayo, nga ni Apo Diyos laing ti amin, nagtrabaho, para kanya tayo, iti panang isolid, nga ni Heso Kristo, ni Apo Diyos laing, tibigbigan tayo. Narad, madayaw law na ni Apo Diyos, ti, ganda ka din, nga patuloy, nga tumulong kanya tayo, mga amamo ka ni Heso Kristo, di pa nakaisalakan ngayon pa na kanya tayo. Madayaw unay ni Apo Diyos, naimbag, ngal daw kanya tayo amin kakabsat.